Нюмовтӧй тіянӧс, снимайтӧны. Сыктывкарса автобусъясӧ ушлісны видеокамераяс. Ӧні быд лоӧмтор дырйи позяс ӧдйӧ аддзыны, мыжа водитель либӧ абу. Выль пӧртӧм донъяліс Павел Королёв. И шопер, и автобусын мунысьяс ӧні дӧзьӧр улын. Сувтӧдӧма вит камера. Нёльыс видзӧдӧны автобуслысь пытшкӧссӧ, а ӧти туйсӧ. Шоперъяс чайтӧны, видеокамераяс кокньӧдӧны налысь уджсӧ. Безопасность в первую очередь. И наша, и пассажиров, и всякие бывают конфликты, и разрешать проще. На данном видео мы видим, как мужчина заснул и упал. Если бы не было видео, то нас бы обвинили в падении пассажира, ну, соответственно, водитель бы понёс уже административную ответственность. Йӧзыс тшӧкыда усьлӧны общественнӧй транспортын, и татшӧм видео отсалӧ гӧгӧрвоны, коді тайӧн мыжа, но мукӧддырйи йӧзыс элясьӧны зэв тешкодьтор вылӧ. Не так давно нам поступала жалоба на водителя, что водитель показал непристойные жесты, что он нецензурно выражался, но после просмотра видео, вот мы как видим, водитель указал пассажиру, что на переднее сиденье он может посадить только одного пассажира, то есть жест был такой, да, и убрал свои вещи для того, чтобы освободить второе пассажирское место для пассажира. То есть вот по данной жалобе факт не подтвердился от слова совсем. Всё это благодаря вот как раз-таки установленной системе видеонаблюдения в автобусах. Видеосӧ сэсся видзӧдӧны овмӧсын зільысьяс. Архивсӧ видзӧны тӧлысь чӧж. Та дырйи позьӧ аддзыны автобуслысь став салонсӧ. А мукӧд камераяс нӧшта на и гижӧны шысӧ. Парк автобусов и ранее был оборудован видеосистемами, но в этом году было, так скажем, переоснащение. Это уже более такая современная система. Охватывается у нас полностью вся площадь автобуса в салоне, то есть мы видим все входные группы. У нас мы видим действия водителя, также мы видим видеофиксацию движения транспортного средства и ещё пишем с некоторых камер частично звук, что происходит в салоне. Ставнас видеокамераяс сувтӧдісны 120 автобусӧ, тшӧтш и НефАЗ, ПАЗ да Мерседесъясӧ. Овмӧсын чайтӧны, та бӧрын кывкутанаӧн лоасны оз сӧмын ветлысь-мунысьяс, но и шоперъяс. Бӧръяыс кутасны вежавидзӧмӧн сёрнитны йӧзыскӧд да ветлӧдлыны туйвыв правилаяс торкавтӧг. Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.